بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي التلاميذ، دائما فيما يخص la construction تاع un fait divers. Donc, nous avons vu que le schéma général d'un fait divers se compose d'un titre principal, puis d'un chapeau, et puis enfin il y a les détails ou ce qu'on appelle le corps du fait divers. Donc شفنا أبنائي باللي دايما في إطار وفيما يخص بناء un fait divers، حدث أو خبر متنوع اللي تصيبوهم مكتوبين في la presse، في les articles de journaux، في الصحافة. Le fait divers عنده بناء معين، عنده le titre principal اللي هو العنوان الأساسي، le titre، وعنده le chapeau. انا نقول له القبعة نتاع le fait divers، هي الموجز اللي يسبق التفاصيل، تجي في une forme، يجي في la forme تاع une brève، في شكل موجز، deux trois lignes maximum، ويجيك من بعد les détails او التفاصيل او ce qu'on appelle le corps، جسد le fait divers. وكاع هاد les parties، titre plus chapeau plus corps، ils constituent، يشكلوا لنا le fait divers. اليوم on s'intéresse particulièrement le titre d'un fait divers, bien que la question a été déjà soulevée dans les vidéos précédentes. Donc هاد المسألة تاع le titre، عنوان le fait divers، كنت تطرقت ليهم في فيديوهات سابقات، يمكن تطلعوا عليهم، ولكن اليوم راح نسلط الضوء بصفة خاصة على le titre تاع fait divers. Comment concevoir un titre de fait divers؟ كيفاش تاع fait divers، comment، كيفاه نكتبوا، كيفاه نشكلوا، ننجزوا عنوان نتاع خبر تاع fait divers. Alors, le fait divers أبنائي، il doit répondre à trois questions. هاد les trois questions: le qui, le quoi et le où. Qui, من، quoi, ماذا، où. Parfois le qui et le quoi se confondent. أحيانا le qui ou le quoi يمتزجوا بينات بعضهم. Et le où. هاد les trois questions اللي لازمين يكونوا في le titre باش يعطيونا لمحة عن ما سيكون عليه الخبر. كي تقرا عندك déjà une idée، يكون عندك نظره الشيء اللي صار، الشيء اللي كان في الخبر، ولكن sans les détails، بدون تفاصيل. Donc le titre doit obligatoirement répondre le qui, le quoi et le où. هذه trois questions. وننبهكم، parfois le qui, le quoi يمتزجوا في بعضهم. و le où هو le lieu، المكان. Bon، قلنا بلي le titre راح يكون، يمكن يكون sous une forme de phrase، sous la forme d'une phrase verbale ولا sous la forme d'une phrase nominale. لا يضر أن يكون le titre sous la forme تاع phrase verbale، يقدر يصير، لكن في أغلب الأحيان le titre يجي sous la forme d'une phrase nominale. La phrase nominale تختصر شوية وتعطي لمحة عن اللي كان. Bon، دوكا هذا كما قلت لكم ما يمنعش ان يكون عندكم titre sous la forme تاع phrase verbale. الاولاد، ما تقولش بلي le titre ne vient jamais sous la forme de phrase verbale، c'est faux. يقدر يصير يجي على شكل جملة فعليه، لكن قلت لكم اغلب الاحيان في المقالات الصحفيه، في الكتابات الصحفية تاع les journalistes، تاع الصحفيين، راح يجيكم le titre، العنوان، في شكل جملة اسميه، اي une phrase nominale. Bon، donc كنا درنا فيديو سابق فيما يخص la nominalisation. La nominalisation هو انك تجيب le nom، تشتقو من le verbe، le radical. راجعوها la nominalisation، درت une vidéo خاصة كيفاه تشتق le المصدر ولا الاسم من le radical، من le verbe. هذا la nominalisation. Donc باش نفوتو من une phrase verbale ل une phrase nominale، d'accord، يمكن باش نفوت عن طريق la nominalisation، نستعملوا la nominalisation، اشتقاق الاسم من الجذر اللي هو الفعل. Alors تقولوا لي منين راح نجيبوا هذا le titre؟ منين نجيبوه؟ كي يعطيك بني يعطيك le fait divers، يقدر يعطيك le fait divers، يقدر يعطيك le chapeau برك، parce que le chapeau عبارة عن موجز تاع le fait divers. يعطيك، parce que le chapeau مركز. مركز وفيه كاع les essentiels, les questions essentielles, يعني فيه le qui, le quoi, le où. Donc تقدر تقرا le fait divers, واذا ما عطاكش le fait divers, عطاك le chapeau, اخدم le chapeau. يقول لك مثلا voici le chapeau تاع un fait divers, صيب le titre تاع fait divers, تاع le fait divers هذا dont il est question. ولا يقدر يعطيك le fait divers complet ويقول لك tu tires le titre نتاع le fait divers. عندك طريقتين: يا اما تعتمد على le chapeau اللي راح تصيب فيه déjà هاد les questions, les réponses كاينين, والا تعتمد على le détail اللي كاين في le fait divers وراح تصيب نفس الشيء, تجاوب على les questions qui, quoi, où. Donc شفاو مليح les trois questions essentielles pour avoir le titre d'un fait divers: qui, quoi, où. C'est bon, نفوتو. Alors نفرضو عندك في le chapeau ولا في le fait divers تجي عندك une phrase تقول une banque a été braquée à Annaba. Une banque a été braquée à Annaba. Une banque a été braquée à Annaba. يقدر يجي في pardon, يقدر يجي titre, عنوان. لكن اذا كان انت تحب تمد العنوان على sous une forme nominale, تشوف الفعل اللي كاين في la phrase هو c'est le verbe braquer. هنا جاي في la forme passive, d'accord? Alors, le verbe braquer, le radical braquer, نقدر نجيب منه le nom اللي هو braquage. Braquage. Une banque a été braquée à Annaba. Donc, qui ولا quoi? Braquage d'une banque. ما نقولوش qui على une banque, c'est toujours quoi. Donc, quoi? C'est braquage d'une banque. Quoi? Braquage d'une banque. Braquage de quoi? Braquage, معليش, braquage de quoi? راح نطرح سؤال: d'une bijouterie, d'un centre commercial, braquage تاع اش؟ عندي هنا في le fait divers ولا في le chapeau عندي une banque, نفهم باللي braquage d'une banque. Donc نكمل le nom تاعي اللي جبتو من le radical braquer, braquage d'une banque. وين؟ Où? عنابة. لاحظوا اللي ديما في la phrase nominale رايح تصيب le nom وحداه de, d'accord? بحدا la préposition de. Donc braquage d'une banque à عنابة. هذا قلت لكم la phrase verbale هذه تصيبوها في le chapeau, تصيبوها لداخل في le corps divers, في le corps تاع le fait divers. تقدر تستعملها كما هي, d'accord? كما هي sous forme de titre, بصح تنقص كش ما كاين des adjectifs ولا كذا, تنقص le maximum, تستعمل sujet, verbe, complément, d'accord? هنا عندنا un sujet passif, un verbe passif, un complément de lieu كيما نسحقو هنايا, d'accord? والا تجي تشوف le nom اللي تشتقو من le verbe braquer, نكونو braquage. Braquage de quoi? Donc حيكون عندي un complément de nom. Le complément هذا منين نجيبو؟ راح نجيبو من la phrase هذه, braquage d'une banque à عنابة. يقدر يقول لك transforme le titre هذا اللي جاي en phrase verbale, tu le transformes en phrase nominale. Voilà. Alors نفرضوا انك في le chapeau ولا في le corps تاع le fait divers تصيب des jeunes agressent une étudiante à Constantine. Des jeunes, شباب, agressent, تهجموا ولا اعتداو على une étudiante, طالبة, وين؟ À Constantine. هنا c'est le verbe agresser. هذه c'est une phrase verbale فيها le verbe هنا conjugué agresse. Des jeunes agressent qui? Une étudiante à Constantine. Voilà. Déjà هنايا je peux mettre le titre tel qu'il est هكذا sous forme verbale, والا نحولو الى une forme nominale, نديرو في شكل جمله اسميه. Alors هنا le verbe essentiel هو agresse. هذا اللي راح نجيبو منه le titre, نجيبو الاسم, le nom d'action. On va nominaliser, on va nominaliser, يعني نحولو la phrase verbale, la phrase à une phrase, on va transformer en une phrase nominale. Alors, agresser, نجيبو منه le nom agression, اعتداء, اعتداء. Agression, donc تكون عندكم préposition de, agression de qui? Agression d'une étudiante. جبنا هنا agresse qui؟ Agresse une étudiante. Agression d'une étudiante où؟ À Constantine. وتقولوا لي هنا les jeunes ما قلناهاش. On peut نقدر نقول agression d'une étudiante par des jeunes à Constantine. Mais المهم هنا في le nom انه يعطينا minimum de noms, maximum d'informations. كي نقول agression d'une étudiante باينه بلي اعتداء, c'est pas la peine نزيد هنا les jeunes, d'accord؟ نقص نفهم بلي صرا اعتداء على بنت في قسنطينه. OK, voilà. هنا عندي un élève a été enlevé à Biskra. Un élève, تلميذ, a été enlevé à Biskra. لاحظ أنا عندك deux participes passés à côté, donc تفهم c'est la forme passive. Là, c'est très facile. يعني un élève a été enlevé à Biskra par des malfaiteurs. D'accord؟ هنا إذا عطيت le titre sous forme verbale راح تنقص le maximum, تكتب un élève a été enlevé à Biskra. D'accord؟ Un élève a été enlevé à Biskra parce que la forme passive نقدروا نحذفوا منها le complément d'agent. D'accord؟ وهنا عندي le maximum d'informations avec le minimum de mots. J'ai pas eu besoin باش نكتب هنا par des malfaiteurs. المعنى يبقى مفهوم. تلميذ تم اختطافه في بسكرة. الحقيقة من طرف ناس غير صالحين, par des malfaiteurs. Donc نقدر نخلي le titre sous cette forme. Si je veux nominaliser, نكتبو sous forme nominale, il n'y a pas de problème. Le verbe enlever هنايا هذا اللي راهو هنا في la forme passive, d'accord؟ هذا le verbe enlever راح نجيب نشتق منه le nom d'action اللي يوالمو. Enlever, enlèvement. Enlever, enlèvement, اختطاف. هنا un élève اختطف في بسكرة وهنا اختطاف, enlèvement. نديرو la préposition de. Enlèvement de qui؟ Enlèvement d'un élève. ديما كي ديروا les phrases nominales وتجيبوا les noms هذوما d'action راح تصيبوا حداهم la préposition de باش يكمل المعنى. Braquage d'une banque, agression d'une étudiante, enlèvement d'un élève, d'accord؟ D'un élève à Biskra. Donc هنا عندنا enlèvement, c'est le quoi, le qui, c'est un élève, و Biskra, c'est le où. D'accord؟ نشوفوا un autre exemple. Un autre exemple. نعطيو l'exemple نتاع, pardon, un tsunami a ravagé l'Indonésie. Tsunami هو الإعصار الخطير اللي يضرب بعض البلدان كما قلنا ويعطي خسائر مادية وبشرية كبيرة. Un tsunami a ravagé l'Indonésie. Quoi؟ Quoi؟ C'est un tsunami. Qui؟ C'est toujours le tsunami. Qui et quoi se confondent. اللي هما un tsunami a ravagé l'Indonésie. وين جهة؟ Où؟ L'Indonésie. D'accord؟ Le qui, le quoi se confondent quand on a des éléments, le qui, le quoi ما فيهمش البشر, d'accord؟ Donc quand عندك حادث مثلا كيما اعصار ولا une catastrophe naturelle ولا تصيب le qui, le quoi, ils se confondent en général. Le qui, le quoi تلقاهم distincts quand عندك des êtres humains وكاين حدث en général, d'accord؟ Le qui, parce qu'on pose le qui pour l'être humain. La question qui, c'est pour l'être humain. Le quoi, c'est pour tout ce qui n'est pas humain. كي يعود عندنا حادث كيما هكذا, un tsunami a ravagé l'Indonésie, ما نقولوش qui pour le tsunami, ما تليقش. Donc c'est quoi, et en même temps le quoi, c'est الفعل. Un tsunami a fait quoi؟ Il a ravagé. Donc on a le qui, le quoi se confondent ونكتب un tsunami a ravagé. Il a ravagé quoi؟ Vous voyez؟ Il a ravagé l'Indonésie. Donc هذا c'est le schéma général باش نعرف واش صرا، وين صرا. Donc l'Indonésie هنايا c'est le lieu. On répond le où. Un tsunami a ravagé l'Indonésie. Donc je peux garder le titre tel qu'il est, un tsunami a ravagé l'Indonésie, et je peux aussi transformer le titre verbal en titre nominal. يعني هاد la phrase verbale, je peux la transformer en phrase nominale. قلت لكم هذا يجيكم في le corps نتاع le fait divers ولا يجيكم في le chapeau. D'accord? تقدروا تصيبوا مثلا تصيبوا كلمات تفرق بين هاد الاخر. ها قال par exemple un tsunami a ravagé hier soir l'Indonésie. انت ما تحتاج هذيك كلمه hier soir هنايا في le titre, tu n'as pas besoin. Donc تنحيها وتحتفظ غير le qui, le quoi, le où. D'accord? واش صرا وين، تحوش على الوقت. Donc اذا كان عندكم هنايا un complément de temps, d'accord, تحيدوه وتكتب un tsunami a ravagé l'Indonésie. هذا c'est un titre qui peut marcher, c'est un titre فيه l'essentiel، فيه الشيء اللي لازم بدون زياده. والا تحطو sous forme nominale, ravagement de l'Indonésie par un tsunami. Ravagement, ravager هو دمر. Un tsunami إعصار دمر l'Indonésie. الله يسترهم ويسترنا. Alors نجيبو ravager, c'est le radical, نشتق منه الاسم ravagement. Ravagement تاعاش؟ تاع l'Indonésie, de, voyez, de هنايا, de l'Indonésie par un tsunami. دوك تقول لي استاذ على ما نحيناش، على ما درناش هنايا de Indonésie تبدا بال I? Non, parce que هنا عندك le nom commence, le nom propre يبدا ب le L, l'Indonésie, l'Algérie, la France. Donc مادام كاين le L هنايا, y a pas de, خليو le de complet. Ravagement de l'Indonésie, ok, par un tsunami, voilà. ما تقدرش تكتب هنا ravagement de l'Indonésie وتسكت parce que ما نفهموش. Un séisme, des incendies, par quoi? هنا ما عندكش المعنى. Donc تزيد un tsunami باش يكتمل المعنى. Donc عندك le lieu et le quoi. Bon, الحق سبحان الله، الحمد لله ولا قوة إلا بالله. 500 hectares de forêt ont été détruits par les feux à Béjaïa. 500 hectares de forêt ont été détruits par les feux de Béjaïa. تقدر تصيب هذه هكذا في le chapeau، تقدر تصيبها في le corps تاع le fait divers، تقدر تصيب كلمات هنا بيناتهم. Hier مثلا vers 20h, 500 hectares de forêt ont été détruits complètement par des feux terribles à Béjaïa. Bon, كلمات الزايدين كاع نحيوها، نخلي ce qui est essentiel. Le quoi, 500 forêts ont été détruits par les feux. D'accord? Le qui et le quoi se confondent. يدخلوا في بعضهم le qui et le quoi. تقدر تقولي 500 hectares de forêt, c'est le qui. Et معليش, mais bon, on dit pas qui, on dit quoi. Donc 500 hectares de forêt ont été détruits. Le qui et le quoi se confondent. عندي les forêts واش صرا بهم, quoi, ont été détruits. يعني دمروا. Hectares, 500 hectares يعني 500 هكتار من الغابات ont été détruits par les feux. مثلا ما نقولوش ont été détruits par مثلا par une action تاع مثلا de malfaiteurs، مثلا قاموا حطبوهم كاع, d'accord? ولا ont été détruits par des inondations. قال par exemple جات اللهم لطيف اعصار قوي من جهه البحر ودا هذوك les forêts. Non, c'est par les feux. Donc هنا on doit mentionner par les feux. هذا هو le quoi. 500 hectares de forêt ont été détruits par les feux. Voyez, وين? Où? À Béjaïa. À Béjaïa. هذا يليق titre ويليق on peut le transformer en phrase nominale. Le verbe هنايا essentiel هما ont été détruits اللي مبنية عليه la phrase. Donc هنا نشتق منه le nom destruction، وراح نقول destruction de 500 hectares. Destruction, destruction, c'est le nom d'action تاع le verbe détruire. Destruction de 500 hectares de forêt. Voilà, vous voyez, destruction de كي تجيب le nom d'action لازم تحط موراه de. Destruction de quoi? De 500 hectares de forêt par les feux. وين؟ À Béjaïa ou à Béjaïa. Ok, نزيدو نشوفو هنايا. Un bébé est né avec six doigts à Alger. Bébé رضيع, est né زداد, c'est le verbe naître au passé composé هنايا. Le verbe naître, naître هذاك اللي يسكن في la maison, la maison être, c'est un verbe d'état. ولا تذكرتوه ولا ما تذكرتوش راجعوا la vidéo, le passé composé avec l'auxiliaire avoir ou être, d'accord? وقتاش نستعملو être، وقتاش نستعملو avoir. Le verbe naître, c'est un verbe de la maison être, c'est un verbe d'état, il se conjugue avec l'auxiliaire être. Être est au présent plus participe passé. Né, voici le participe passé تاع naître. عندي c'est le passé composé هنا. Un bébé est né avec six doigts à Alger. يعني رضيع ازداد بستة أصابع بالجزائر العاصمة. Bon. هاد le titre ما فيش زيادة. C'est هنا يعبر على un fait divers، على un insolite. Insolite هو الشيء الغير اعتيادي، شيء غير اعتيادي، شيء خارج العاده، نقولوا insolite, insolite, d'accord? كي يقول لك le fait divers هنا يعبر على واش؟ Qu'est-ce qu'il rapporte, pardon, il rapporte un fait insolite، نقولوا un insolite. قلنا le fait divers، نديرو مراجعه معليش. قلنا نذكروا. Le fait divers. Un fait divers. Le fait divers هو الخبر المتنوع. هادو les faits divers هادو ما عندهمش خانه وين يتصنفوا يعني بشكل خاص. يعني قال par exemple مقالات صحفية تتكلم على السياسه، la politique، ولا تتكلم على المجتمع، على la société، ولا تتكلم على الثقافه، la culture، ولا تتكلم على الرياضه، le sport، ولا على الاقتصاد، l'économie. هادو اخبار متنوعة ما عندهمش صله في بعضهم. تلقى مثلا يحكي لك على un braquage de banque، في هذيك الخانة ينطق على يهضر على braquage de banque ويحكي لك على un tsunami qui a ravagé l'Indonésie. يعني راح تصيب احداث متنوعة ما عندهاش صله ببعضها وتعطيك معلومات على كما قلنا احداث اللي ما نقدروش نصنفوهم لا مع السياسه، لا مع المجتمع، لا مع الاقتصاد، لا مع الرياضه، لا مع الثقافه. يخلقوا لهم مكان معين في الجريدة يسميها مكان le fait خانة les faits divers، الأحداث المتنوعة. هاد الاحداث المتنوعة donc ظهرت، نعطيكم هذه معلومة لكم ممكن تسحقوها نهار في la production écrite، في البداية نتاع، لا مش في البدايه، ظهرت في منتصف القرن التاسع عشر، في منتصف القرن التاسع عشر، واستمرت هاد الى يومنا هذا. واللي اول من دخل le fait divers في ال journal نتاعو هو كان صحفي وراجل بنك يسموه، يهودي الاصل على كل حال، يسميوه Moïse Miaud. هو اللي بدا ب les faits divers وكان يبيع هذاك الجريدة هذيك اللي كانت فيها faits divers، يبيعها بكميات هائلة وباقل سعر ممكن، كانت 5 سنتيم في ذاك الوقت. وجنى ارباح كمان من هذه الأحداث المتنوعة. كان يقبل عليها خاصة الناس اللي يعني ما عندهمش من طبقة يعني الكادحة. 5 سنتيم ماشي بزاف par rapport les journaux اللي كانوا يتباعوا ب 15 سنتيم للناس الطبقة الراقية اللي عندهم دراهم. Donc هكذا بدا le fait divers ومازال إلى يومنا. الى يومنا هذا، والناس يقبلوا عليه. كاين بزاف الناس اللي كيروح يشري ال journal يروح directement للخانه نتاع les faits divers. Alors قلنا le fait divers فيه انواع. كاين le fait divers اللي يتكلم على les accidents، الحوادث، مثل حوادث مرور، حوادث تلوث بيئة، من هذا النوع حوادث. كاين le fait divers اللي يتكلم على les méfaits، الاعمال غير الصالحة ولا les délits المخالفة للقانون، d'accord. قال مثلا braquage d'une banque ولا agression d'une jeune fille ولا هادو c'est des méfaits ولا des délits. كاين les faits divers اللي يتحدثوا على les catastrophes naturelles، يعني الكوارث الطبيعيه، مثل par exemple les séismes الزلازل، les inondations الفيضانات، les tsunamis الاعاصير وهكذا. كاين les faits divers اللي يتكلموا ايضا على، قلنا bon، قلنا l'accident، قلنا le méfait، قلنا le délit، les catastrophes. كاين اللي يهضروا على l'insolite. واش هو l'insolite؟ L'insolite هو الحدث غير عادي، يعني اللي يخرج على العاده. كيما مثلا نقول لك un bébé هنايا، un bébé هذا يسموه insolite، اللي ماهوش عادي. Un bébé est né avec six doigts à Alger، يعني نزاد رضيع بستة أصابع في الجزائر العاصمة. هذا الحدث ماهوش un accident، ماهوش une catastrophe naturelle، ماهوش un méfait ni un délit. هذا c'est un insolite. Insolite يعني حدث غير عادي، يعني الناس ماش مالفة تشوف des bébés ينزادوا avec six doigts، c'est pour ça نقولوا له un insolite. Bon, donc هنايا نرجعوا لموضوعنا. Un bébé est né avec six doigts à Alger، هذا يقدر يكون le titre، مختصر مفيد، d'accord, mais on peut l'avoir sous la forme nominale, hein, comme d'habitude, les journalistes يستعملوا بزاف la forme nominale. نقولوا le verbe naître، هنايا نجيبو منه le radical، le verbe naître، نجيبو le nom d'action اللي يمشي معاه اللي هو naissance. Je suis né, tu es né, le nom c'est la naissance, naissance d'un bébé, donc naissance de qui? De un bébé, naissance d'un bébé avec six doigts à Alger. هذا c'est le titre sous la forme nominale. وديما شفنا après la nominalisation, il y a toujours le nom qui est suivi du de. Voilà. Alors, dernier exemple, des inondations ont envahi les rues d'Oran. Des inondations، فيضانات، ont envahi، اكتسحت، les rues d'Oran، الطرقات في وهران. إذا هنايا c'est qui, le qui et le quoi وين راهم؟ Qui et quoi? Des inondations ont envahi les rues. D'accord? Parce que ما نقولش على inondation qui. L'inondation, c'est quoi? شيء. D'accord? Donc, des inondations ont envahi les rues. Donc, هنايا le qui et le quoi se confondent. Le qui et le quoi يمتزجوا. ماذا جرى ومن؟ ما عندناش من، عندنا ماذا. ماذا؟ Des inondations ont envahi les rues. فيضانات اكتسحت الطرقات. أين؟ Où? في Oran، في وهران، d'accord. دوكا كي نحب نجيب la forme nominale نتاع هاد le titre qui est simple, d'accord, مختصر، je veux nominaliser، نمد un titre nominal, une phrase nominale, un titre qui commence par un nom, un nom d'action. من le verbe envahir نشتق le nom d'action envahissement. Envahissement de quoi? Des, parce que عندي les rues, c'est pluriel. Envahissement des rues d'Oran par des inondations. Par des inondations, هذا premier titre مثال. Envahissement des rues d'Oran par des inondations. Donc هنايا عندي le où وعندي envahissement des rues par des inondations, c'est le quoi. D'accord? نقدر نمد un autre titre. Inondation dans les rues d'Oran. فيضانات في طرقات وهران. Voyez? Donc j'ai même pas utilisé le verbe هذايا. Inondation كانت تكفيني. Inondation dans les rues d'Oran. Donc le quoi, c'est des inondations dans les rues. Où? C'est Oran. ما كانش le qui هنا، le qui, le quoi se confondent. D'accord, les enfants? Donc هذه أولادي كيفاش نكتبوا le titre نتاع un fait divers. قلنا le titre تاع un fait divers تصيبوا في le chapeau. في le chapeau نتاع اللي يسبق، qui introduit le fait divers، ولا تروح le fait divers وتجيب les informations qui répondent la question qui، quoi، où. لازم le où. لاحظوا هنا ابنائي انه في بعض les journaux، في بعض les articles de presse، تصيب par exemple، اسمعني مليح، ما يكتبلكش braquage d'une banque à عنابه، راح يكتب لك هذه الطريقه هذه. يقول لك مثلا، يكتب عنابه هكذا وتحتها يكتب braquage d'une banque، d'accord؟ هذا c'est un titre. شوفوا كيفاش جا، au lieu يقول braquage d'une banque عنابه، يقول عنابه braquage d'une banque، quoi، braquage d'une banque où؟ à عنابه. هنا مثلا agression d'une étudiante à Constantine، يقدر يدير لك كونستانتين هكذا ويدير لك deux points ويدير لك agression، يعني le où هاو هنا، agression d'une étudiante، يعني الحدث صرا في قسنطينه، d'accord؟ هنايا enlèvement d'un élève à Biskra، يقدر يواسيلك هكذا بيسكرا enlèvement d'un élève، d'accord؟ كاين عده طرق باش تكتب le titre من حيث la présentation، من حيث الشكل، mais من حيث المحتوى، le fond تاعو، il répond aux questions اللي قلنا عليهم، le qui، le quoi et le où، d'accord؟ نكمل هنا un autre exemple: ravagement de l'Indonésie par un tsunami. Un tsunami a ravagé l'Indonésie. نقدر ندير Indonésie ها ونمد le titre، نقول séisme ravageur، باش نمد بلي c'est un séisme qui a été très fort. Ravager هنا، le verbe il est très fort. نقدر نقول un séisme a frappé l'Indonésie، mais كي نقول ravager يعني دمر، d'accord؟ Séisme ravageur، ها ندير voilà، quoi؟ Un séisme ravageur، où؟ En Indonésie. Vous voyez؟ Donc il y a plusieurs manières de présenter un titre من حيث الشكل، mais من حيث المحتوى لازم ديما تكون عندك la réponse aux questions qui، quoi، où. وقلنا في كثير من الأحيان le qui، le quoi يمتزجوا، يكون عندك le quoi et le où. هاد les questions تلقاو les réponses تاعهم في le chapeau تاع le fait divers، ولا تدخلوا لداخل تقراو كاع le fait divers، mais تهزوا غير الامور الضروريه، qui، quoi، où. أبنائي التلاميذ، dans la prochaine vidéo بربي إن شاء الله، on va voir ensemble comment on écrit ولا comment on rédige، comment on construit un chapeau. نتمنى على ربي تكونوا فهمتوا هذا الدرس. بارطاجيو بقدر الإمكان تلاميذي وتقاسموا معنا الأجر. Abonnez-vous à la chaîne، donc abonnez-vous à la chaîne. Bon، je trouve pas le mot en arabe، هرب لي، القاوه نتوما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.